við sameinum BG og Ingi Björgu sem hafa ekki komið saman síðan 1978 eða í 13 ár. Þetta fólk þau marg sungu sig inn í hjörtu Íslendinga á löngum ferli og gera það öruglega aftur hér í kvöld í Sirpu vinsælustu laga sinna sem þau ætlaði að taka. Og þetta eru auðvitað Karl Geirmundsson og ég legg til að við klöppum fyrir þeim hér og nú. Og Ingibjörg Guðmundsdóttir, sængkona. Baldur Geirmundsson, BG sjálfur. Samúel Einarsson, betur þekktur sem Sammi Rakari. Og Rúnar Vilbergsson á trommur. Og þeim til aðstoðar í kvöld, okkar menn Gunnar Þórðarson og Magnús Kjartansson og þar getur neina bíða. Við skulum heyra að þetta fólk hefur engu gleymt. Gjörðu svo vel, GB og Ingi Björg. Ég. Þína yngstu þrá
BG og Ingibjörg skuluðu heita og ekkert annað.